Jangan lupa di-like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Kacerita ring alas Cemara Gesang. Maka sengwat sarwa beburon, sarwa tumbuh makasami. Pada girang ipun macanda. Pinaka tikus tuaning sisih ngalas kasih kakena dening kanang sira Sang Hyang Parama Kawi. Bilih-bilih raris kawentenan sira Dyah Ratna Kama sane pinaka guru saisining alas makasami. Punika sane ngawinang sida trepti, sida ajeg tur maning lestari wewidangan wana makasami. Canikanang carita. kita jaga. Makin kalau. Ayo kita makin. Masih kecuali. Aduh. Lampai zon. Masa dewa lo, dap-dapan, dap-dapan lo. Nah, luak siapé? Dadi semeng, seperti kami luh. Mirip ada wirasane luh tekening mbok. Dap-dapan mbok suba ngantos buat wirasane luh. Aduh, kita kaget. Makin ya luh. Sing jaga dadua tetelu. Wirasane lah dinane jane manuna apa deka. Anu. Alas Cemara. Ada wirasane lo sing ada len. Ada ne lo nguang jero. Ini di alas Cemara Geseng sing ada len lo. Tiang Latri lemah peteng iluning sastra aji, tutur-tutur kadiasmikan, suwiréh ditu bunguh kalawan becik di sastrané pamekas. Ya, Déwa. Jani ada runtuh pawecanan Ida. Dwagung lingsir tekén déwék Ida. Apang dina jani ja ila tangkil ka puri, sawiréh ada pawecana sané rahat katiba tekén déwék Ida. Ayo. Jani mau ngaukin sisiané makejang, sing nyandang lu semedia, majantosan lolo, cepang mau maung sisiané. Parah, tak lawan sira Dwagung. Nah, pang bareng-bareng nangkil lo, pang betina pang baktiné. Anak kita tiga. Mas Dewa, Mas Dewa. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.